majeng Ratu murdaning jagat Bali sanggen banget wangiang titiang. Taler ri Ratu para pamiarsa sareng sinamian. Sadurung titiang ngaturang sesolahan sane marupa drama gong, pinih ajeng aksi muing sembah pangastungkaran titiang. Om Swastiastu. Atur pangaksama. Pinaka panglantur sembah titiang saking paguyuban Drama Gong Lawas. Sida ngatur sesolahan sane marupa drama gong. Dumadak dumadik sangkan pasuecan Ida Betara Betari. Sida titiang ngaturang sesolahan kadi pakapian Ratu sareng sinamian. Ayo. Ratu para pamiarsa sareng sinamian. Mungguing cerita sane mamurda rahina mangkin nenten wenten tios. Pangruatan kering sap-sapran. Pangruatan kering sap-sapran. Pangruatan kering sap-sapran. Ya. Ai. Ratu Ida Dane titiang sareng sami. Sane pawikan ring sajeroning drama gong. Ledang Iratu sareng sinamian. Ngicen titiang pawarah-warah. Ngicen titiang piteket-piteket. Lamakane wenten anggen titiang pamargi ring pura. Dumadak dumadik sangkan pasuecan Ida Betara Betari sareng sinamian, titiang taler Ratu sareng sinamian. Mangguhin dirgahayu, dirgayusa. Om Santi, Santi, Santi. Om. Gemuh jagat kauripan. Semengan banyidang minum marang. Khas Bang Dik. Apa kopi, Bang Dik? Banyak semangat. Araq gén kopi. Sedikit. Leh rasane. Semangat. Oh, cang semangat botol. Tengai botol. Sanjawa botol. Iya. Salah, tuh, salah. Dadi salah kéngkén orang, Ci. Boleh kéngkén. Tak lingsir-lingsir pidan di pekak, Rin. Oh. Arak tuh menyehatkan. Bang bisa. Béh, minum sing. Oh. Itu sing botol Asluki. Asluki. Asluki itu Eka Padma Sari ya namanya. Oh, yang Saluki Eka Padma Sari. Berarti sempat gitu. Yang duang Saluki. Dwi Martani. Oh, Dwi Martani. Masih nyegar nih yang duang Saluki. Yang telung. Tri Kaula Busana tuh. Tri Kaula Busana artinya pede. Percaya diri. Oh, iya, dia lagu kan menghadap. Oh, telung pede tuh. Yén kal mau pidato, buat telung Saluki jak percaya diri, Pak. Nah, iya, petang Saluki. Tuh, catur wanara rukem. Bang, bang, mulai ngaco. Bang, goyang, goyang, kayak gitu. Lima, Bos. Ah, aja kamu tuh kayak kagwang yang ngeliung-ngeliung tuh nyanan. Ini ada nih. Apa keranané nih lagi? Ini bo madan IKM. Oh, IKM Bangkit Bali. IKM. Oh, industri kecil. Industri kecil dan menengah untuk membangkitkan rakyat di Bali. Kenapa kan? Ida Dwagung, tedong jagat, korin mana? Ida suba wikan, kemudian minum-minum lenjoh kan masuk mai, né dini sing anu, ni perlu jin label. Ada terus awet-awet dini, jin terus ilo kita. Ada. Nak suba terlindungi ada Pergub nomor 1 tahun 2020. Oh, raga merasa ala cara urusan sing dadi ngawak-ngawak. Tuh, bo ciri, tuh visi nangun Sat Kerthi Loka Bali. Ni bo dasar Ida Dwagung ngedong jagat di Korip pinaka dasar piranti kita, jangan bodoh orang gitu. Sat Kerthi nangun Loka Bali sing. Né ben demen cek aku ya ngelanang. Ida Dwagung tedong jagat ini luwih Ida tuh. Kéngkén ya pabadak Ida Sang Prabu Dasarata gitu. Guna mantra Sang Dasarata, weruh sira ring Weda, bati ring Déwa. Oh, nih, kaluwihan tedong jagat. Oh, sik Ida weruh ring sadegara sastra aji. Bakti Ida ring Ida Sang Hyang Widi. Oh, Dharma Lupeng. Dharma Lupeng, Pitra Puja. Oh, iya, iya, Ida lali ring para leluhur Ida. Masih kasireng swagotra kabeh. Ring para semeton-semeton kami sami medabdab sekitar. Iya, dene udah. Jalan tangkil ring Ida Dwagung Putra. Dadah. Jalan, jalan, ya, jalan. Dék, dék, jang kéné lunya. Ayuning swarga. Masor dening korepati saya. Iya, dia meniki, Déwa Agung. Medal pada bosok. Kaluwihan jagat korepane yan nirgamang titiang. Kadi rasa swargane kalah. Bari semangat ajin Palungguh Kurawa kedampingan dalam tuh. Yan titiang nunas tengeten. Ya dados titiang nunas. Sareng dengan titiang ngiring katiangan Palungguh Kurawa. Jagi ngejar malih warsa niki mangda malih Ida Yaji munggah ring dados nata ratu gitu. Napi mawinan kénten? Niki pun akan bukti. PKB kan pusat kebudayaan Bali ampun wénten ring Bali. Malih tol-tol nika malih ten bisa ngorang apa sing tiang pilih. Kini moyong lain apa? Nggih, aduh. Yén daging kayu gak patuh masih gitu. Kang Yaji madan ratu. Kéwala kéné. Sung Oh. Napi wénten ten pawacanan sugra titiang Ajeng Palungguh Kurawa. Aduh, piteket Ida Anaké Lingsir Aji marep katnak lah. Apel pang nawang kéto masih cai muyu. Ya. Ritatkala gelah manian ngantosin linggih Ida Anaké Lingsir. Ada piteket Ida tetiga. Tetelu piteket Ida Anaké Lingsir. Asiki piteket Ida. Wa, wig, wug. Wa, wig, wug. Wa, apa? Da ngawang. Oh, wa, da ngawang. Nyalanang awig. Nyalanang pamawig. Pang sing wug. Oh. Kéto piteket Ida Anaké Lingsir Aji. Pidabdab Ajeng Palungguh Kurawa. Ritatkala ngawa makarya awig-awig. Sobiahang dumun. Ri sampun kasobiahang, sampun kapireng antuk pada, napi wasan pada, banyak. Awutus margiang. Nah, kéwala pelih. Tapi I Déwa nyalanang ané maran awig. Pastika, Ratu Kidang Manegara jeg jagat ceningin, kéto sumek Ida Anaké Lingsir. Nggih, niki madasar awig-awig itu punika. Kéwala gelah melajahan déwék malu. Nggih. Manian yén suba ada pangandikan Ida Anaké Lingsir. Pang gelah jadi buset, ya. Nika patut anggan Palungguh Kurawa niki. Pang mang mai, udiang di raosang pang lantang. Manian yén suba madeg nata gelah. Ya, ini sih pamekas. Mangkin indik. Yadi. Gayari mangda becik antuk titiang nangkil. Oh, Palungguh Kurawa ten wau. Napi wastane berapian dengan sapunika. Aku gelah nata pawiwahan. Jani, uningang, yén rabin gelah, jalan dua. Inggih. Gelah ka puri malu, malih jebos pang sida gelah kacunduk lawan Yadi. Palungguh Kurawa jagi kacunduk dengan Yadi. Oh. Titiang natah dumun. Oh. Inggih, ya, sapunika terus. Ada, sir. Ya. Ada. Sayuwakti madaging pisan. Ring sapunapi atur panyeroan drué mbok titiang Ratu Agung Istri. Yéning wantah mangkat, durus kéning titiang wacana. Mangda patut antuk titiang. Nampun nyuwun sapunapi baos Palungguh Cokor Ibu. Durus-durus Ratu Agung Istri. Wareg tan paneda bungah lantingan. Kasiratin dening tirta sanjiwan, angayu bagia kayun genah. Saja, buka atur bibiné busan. Ngawinan gelah nadak sareng ngutus bibi pang prasida tangkil. Mula adané buat lakar raosan gelah. Kéwala bibi. Sapunapi Ratu Agung Istri? Yén gelah né jani mararaosan. Bibi matedeh lantas buka kéné. Sing luung dadiné kayun gelah, nak tegarang bangun. Yén sampun panugraha titiang wantah sirih Ratu Agung Istri. Bibi mongkég. Ayo titiang Ratu Agung. Kéto masih bibi cabla. Ayo titiang Ratu Agung Istri. Suksemayang gelah pesan. Buat pangabaktin bibiné makarua, ngiringan gelah, marabian dini ngiringan Ida Biagung, dini di Puri Kauripan. Sayang lan tresnan Idané, saja tan kadi-kadi. Rasa sing prasida ban gelah ngraosang, buat mautama kayun Idané marep tekén gelah. Apa buin? Adané naké lingsir, pamekas Ida I Aji, kalih Ida Ibu Agung. Sayang Idané mamantu tekén ukudan gelah, kénkén kadi rasa, Ida nyayangin putran Idané, kéto nyén sayang Idané mamantu marep tekén gelah, toné ngawinan rasa ngayu bagia kayun gelah. Kori Déwa bakti ring Ida Nak Lingsir. Saja pesan dulu. Pamekasné jani, gelah ngajak bibi kedua. Dini di taman, gelah nak suba sumaya, bakal nyantos Ida Beli Agung, dadi tumbén jani kalih jani Ida Beli Agung. Ida Ratu pacang lawan Cokor Déwa. Iya, Ratu. Sugra. Parekan duéné Ratu Agung, tekah prajani beli. Sugra. Paman Moyot. Kokoan anak sing ditobang pesu. Sugra di dia, aduh, aduh, istri. Paman. Iya. Temu dadi paman padidi tangkil mai. Merakan gelah Ida Beli Agung, ijo Paman Moyot. Adi di dia ambil mai. Ida dua kuda nak di jauh. Beta. Dados sapunika, Palungguh Cokor Déwa mabaos, titiang malih kéné bes wau, panggih titiang Palungguh Cokor Déwa sareng Ida I Raka madandan tangan, gitu. Jagi lunga kija, aduh, gelah ka Sanur kejap. Paman Moyot. Tiang. Nang melah-melah paman matur kén gelah, gelah uli tuni dini di taman kairingan banuang jeroné maka dadua. Ada sing Beli Agung gelah. Nak kéngkén, nang benang paman matur. Tiang nak benang-benang, kemudian tiang bawa tua-tua matur né tidong-tidong. Wéh. Kénten kenyataanné pun api. Dia beli ngaé-ngaé. Tiang bos seken. Uling tunian tiang ngiring Ida Agung Istri dini. Ada sing Ida Agung Putra. Dong sing, dong sing Ida Agung Istri ada, dong. Sing ada, sing ada, sing ada, sing ada. Duh, duh, duh. Sing pada wangkang nih. Bibi. Abedék saja gelah sing daya. Ida I Beli Agung malaksana buka kéto marang gelah. Dua para nyalanin kinem rapidah dini, dini. Wantah kénten mangkin Palungguh Cokor Déwa. Kirang napi Bagong Istri titiang. Kirangan Wisnu Ayu. Kirangan subakti ring Palungguh Cokor Déwa. Dong dados. Wéh, Palungguh Cokor Déwa, para mangkin. Bibi. Kéngkén, kéngkén. Kéngkén, kéngkén, tapi taluning ning Cokor Déwa. Dong Déwa Ratu. Wéh, wéh. Dong Déwa Ratu. Wéh. Dong Déwa Ratu. Iya, menika jegég ning Daya Ari. Bakti ring Cokor Déwa. Ija malih bilang. Nih, kalih. Nih, kalih. Nah, kéngkén, nih, sing ngerti. Dadi ati beli kéngkén. Nang kena-kena. Kena-kena kéngkén. Kondo sayang cangkén beli. Satya cangkén beli. Ngutang umah cang jumah. Ngutang WC cang jumah. Agat cang inget gaba kloset mai. Pangademan cang beli. Dosa anak ini sajan kloset ngibu wong. Masih teman beli. Ratu, sepedaya cangkén beli kéné. Saja pesan to, Bibi. Abedék saja gelah sing madaya. Ningalin puri, ningalin naké lingsir. Gelah ngaturan ayah, marabian mai ka puri kauripan, dong né kéné tepukin gelah, sakit kayun gelah, Bibi. Sampun, sampun, sampun. Eh, mai. Mai, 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 mai. Né céngcéng kebis sama kedua né. Jaki yo. Iki ampun tenang. Napi, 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 ngedangan. Gelah kasenggul madandan tangan ngajak nak luh lénan. Nggih. Kéto. Nak luh jegég kocap, nak luh jegég kocap. Ini sing mara raos uni. Kayana. Nyai pang nawang. Nyai masih pang seken nawang. Nggih. Yén nepasin wicara ada tetelu. Tapi iri kita. Nggih. Gelah koné madandan tangan ngajak nak istri. Mara koné. Ampun seken. Ya suba seken, bukti, ada bukti. Mang wénten, wénten bukti. Saksi ada, saksi ada. Nyén saksi né nyingakin gelah, né ningalin gelah, madandan tangan ngajak lu. Parekan Palungguh Cokor Déwa ipun I Moyo. Hah? I Moyo, matur. I Moyo. I Moyo. Wah. Wih, mati sih yo. Sampun Palungguh Cokor Déwa gelisin duka. Titiang nunas ngriangkan Palungguh Cokor Déwa, Palungguh Cokor Déwa kan wau marabian. Napi dasar nak marabian? Kan seludut asih. Cinta. Cinta yang terjadi. dengan cemburu, ten becik. Wau titiang matur, Ida I Raka madadan tangan, cemburu Ida I Ari, berarti Ida cinta dengan Palungguh Cokor Déwa. Monggo. Gigis sing naé. Tiang inggih beli, Beli. Ampura. Tiang nak cemburu aja, Beli. Aduh, tulang tangan. Eh, iri cang, kemudian buang, dia beli apel. Maksudnya kéngkén? Yén cang sing cocok sama janda gedé. Eh. Cang cepi, tapi janda banteng gedé. Eh, pas, pas, pas. Ada orang beli pas. Yén luh nganten ngajak to, bendan hasil itu, produksi itu normal lah déné. Oke. Tadi, ini aja anak cenik. Aduh, bener ya, ya, luh ngajak anak cenik, di sini bener kan beklen pada anu. Dua kan, nah, oh, ya, oh, ya, ya. Adi. Eh, eh, tunggu, tunggu. Hah? Tiang nakon, eh? Apa ketakon? Kloset anu. Paman menu main sama lu, nih. Ya, ampurayang. Wit sangkaning bikas Yai Moyong mawastu I Déwa. Berarti pedih kén beli. Beli, ida pangampura marep kén ragan Déwa. Beli Agung, tan sandang nika baosan beli. Sané mangkin, sandang patut titiang sané nunas pangampura ring linggih beli. Dong sampun déréng wénten saksi lan bukti, titiang sampun. Lipi, lipi. Parekan mula setata binjung, Adi. Kémaon pinunas titiang sané mangkin. Asapunapi baos beliné, mangdané yukti asapunika yukti daging kayun beliné ring sikian titiang. Dumugi beli nénten madué kayun madua para ring sikian titiang, Beli Agung. Sampunang Déwa sumanangsaya. Nu beli inget, sumayan beli kelawan Adi. Mapinunas ring Ida Hyang Parama Kawi, pang sida idup saika mati sanunggal bareng-bareng kelawan Adi, kéto masih ada beli. Wantah nika sané gumanti ulatiang titiang. Dumadak sih Ida Sang Hyang Parama Kawi, prasida titiang ngiringang beli kantos sutrusa riki ring puri Kauripan, Beli. Beli wastu lagi. Inggih. Tangkil beli. Oh, sané mangkin kaki tangkil ring.